Membru Parlamentu Nasionál husu ba jornalista sira atu halo mós notísia investigasaun kona-ba membru governu ne'ebé sosa kareta foun ho montante boot liu. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, ba jornalista sira sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, liga ho membru governu balun sosa kareta foun iha tinan ne'e ho presu rihun 140 dolar amerikanu. Tanba ne'e nia rekomenda média liuhusi jornalista sira tenke fó sai ba públiku kona-ba asuntu ne'e, no importante tebes ba povu bele hatene, tanba ne'e hola parte iha korrupsaun. Agora ne'e buat ne'e barak akontese, projetu sira barak-barak la'o, adjudikasaun direta barak la'o. Kareta ne'e mós buat ne'e barak la'o. Tapi kustu mós kustu ne'ebé ke tenke razoavel, tuir ne'e, berarti sasán ne'e folin oinsá, i kualidade sasán ne'e hanesan ne'e, entaun bele nia folin hanesan ne'e, i ha'u ne'e jornalista tenke buka mós, fó-hatene sai mai sira, husu tanba sá maka kareta ne'e, ne'e, ema balu agora sa'e kareta 140 mil nian mós iha, ministru balu ne'e, ministru balu, ha'u rona hanesan ne'e. Ne'e, deputadu nian mós, ami hatene katak rai ne'e osan balu nian. Mós ministru balu ne'e, sa'e kareta dehan 140 mil nia folin, ha? Ne'e mós tenke investiga, ne'e? Tanba sá mak sa'e kareta ida hanesan ne'e, ema na'in hira de'it mak sa'e. Jadi, ne'e bele. Jadi, ita-boot sira bá iha direitu no devér para atu habelar informasaun ba ema atu. Se lae ema alvu de'it mak deputadu sira de'it, ne'e? Ne'ebé tenke hatete ho membru governu barak, balu iha ne'e. Balu iha kareta, ke lalu uza ona kareta pribadi ho boboot nian, ida-ne'e hotu ba. Ema hotu-hotu la gosta ba korrupsaun, ne'e. Sistema aprovizionamentu ne'e, ita la hatene. Sistema aprovizionamentu ita muda, sabe? Bele fasilita se ezekuta, mas ita tenke haree nia kualidade, ne'e? Kualidade. Bele fó malu karik, sistema aprovizionamentu por dekretu-lei. Ne'ebé dekretu-lei ne'e, governu ida sa'e, nia governu agora halo tuir sira-nia hakarak, ne'e? Jadi la'ós por lei. Jadi ida-ne'e, agora kestaun ida ke sira malu ne'e tenke hato'o. Ita hatene katak instituisaun seluk-seluk sei dala ruma ke sira malu, depois jornalista mós bele hato'o buat, para pelumenus dehan osan ne'e ita salva, ne'e? Prevene osan labele hotu lalais, jornalista ha'u salut, apresia nia servisu, para atu habelar informasaun, tenke fó ba husu ema sira-ne'e, para sira bele hetan informasaun, publika ba. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha inísiu tinan foun 2026, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hahú uza kareta foun ho marka Toyota Land Cruiser tolu mamuk-mamuk Gear Sport, ne'ebé sosa ho folin rihun 140 dolar amerikanu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.